जो अपने नफ्स से मुकाबला कर सके। लतीफ, तुम ना सिर्फ एक माहिर तबीब हो, बल्कि एक वफादार और दलेर इंसान भी। तुम तो इन सब चीजों से दूर रहते हो जमशेद, तो फिर ये क्या है? तुम ठीक कह रहे हो, मगर इस बार मेरी मजबूरी है। ये अमानत तुम्हारे सुपुर्द, ये सुल्तान के लिए, जिनका अहकाम मैं दिल से मानता हूं। क्या तुम एक ईसाई को कुरान की आयत से तसल्ली दे रहे हो? मेरे अमीर, क्या यही है आपके इंसाफ करने के उसूल? गश्त की शुरुआत में सलाहुद्दीन और उसके साथी दुश्मनों के खिलाफ एक नई मुहिम की तैयारी करते हैं। वह अपने कमांडरों को समझाते हैं कि असली ताकत ईमान और एकता में है, न कि सिर्फ हथियारों में। इस गश्त में जंगी रणनीति, सियासी साजिशें और व्यक्तिगत जज्बात सब एक साथ नजर आते हैं। सलीबियों और मुसलमानों के बीच एक और बड़ा मुकाबला करीब है। सलाहुद्दीन अपने साथियों को ईमान, एकता और सब्र का सबक देते हैं। अंदरूनी गद्दारों की हरकतें भी खुलकर सामने आती हैं। एक खुफिया पैगाम मिलता है कि सलीबी फौजें फिर से बड़ी तादाद में यरूशलेम के करीब जमा हो रही हैं। सलाहुद्दीन एक चालाक योजना बनाता है कि दुश्मन को जंग के मैदान में थकाकर अचानक हमला किया जाए। सलीबी सरदार आपस में मशविरा करते हैं कि किस तरह सलाहुद्दीन को कमजोर किया जाए। एक सरदार तजवीज देता है कि सलाहुद्दीन के करीब मौजूद गद्दार उमरा को पैसा और ताकत देकर खरीद लिया जाए। वह सलाहुद्दीन की फौज के अंदर फसाद डालने की कोशिश करते हैं। सलीबी फौज का एक खुफिया जासूस मुसलमान का रूप धरकर सलाहुद्दीन की फौज में घुसने की कोशिश करता है। सलाहुद्दीन के कुछ मुखालिफ मुसलमान उमरा साजिश करते हैं कि उसकी बढ़ती हुई ताकत उनके लिए खतरा है। वह पीछे से उसके खिलाफ यह प्रचार करते हैं कि सलाहुद्दीन सिर्फ अपनी हुकूमत मजबूत करना चाहता है। एक अहम मंजर में सलाहुद्दीन को अपने करीबी साथी नूरुद्दीन जंगी की नसीहतें याद आती हैं कि अगर मुसलमान आपस में बंट गए तो सलीबी हमेशा गालिब रहेंगे। मिलती है कि उसके एक साथी कमांडर पर दुश्मनों से रिश्ते का शक है। वह सख्ती से उसकी तफ्तीश करने का हुक्म देता है। आखिर में सलीबी फौज मुसलमानों के काफिले पर अचानक हमला करती है। सलाहुद्दीन अपनी रणनीति के जरिए दुश्मन को घेर लेता है। गश्त का अंत एक शदीद जंग की शुरुआत पर होता है, जहां अगली गश्त में फैसलाकुन लड़ाई दिखाई जाएगी। यह गश्त असल में यह पैगाम देती है कि सलाहुद्दीन सिर्फ एक जंगजू नहीं, बल्कि एक ज़हीन हाकिम और हिकमत अमली बनाने वाला लीडर भी था।
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I can roast, I can gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow.
अपडेट के लिए ATV चैनल को सपोर्ट करें। धन्यवाद।